mengupas sudut-sudut yang berkaitan dengan perkembangan bahasa Melayu di dalam dan di luar negara. Malaysia untuk mengangkat bahasa Melayu menjadi bahasa kedua ASEAN tiada kaitan dengan negara tertentu. Sebaliknya bahasa Melayu yang secara asasnya menjadi tonggak kepada bahasa Indonesia dan bahasa Malaysia di dunia sebagai satu bahasa yang mempunyai penutur aslinya lebih kurang 270 dan penutur bahasa keduanya kurang 100 juta. Bagaimana bahasa Melayu sebagai bahasa yang sangat popular jadi lingua franca, bahasa perantaraan. Dan kebanyakannya daripada orang Melayu yang menggunakan bahasa Melayu sengaja nak menggunakan bahasa Inggeris di hadapan orang Melayu lain, terutamanya apabila berada di khalayak ramai untuk nak tunjukkan seolah-olah dia itu hebat ataupun dia mempunyai status yang lebih tinggi. Negara masing-masing mana berbuah-buah pada bahasa Melayu, bahasa Melayu Singapura, bahasa Melayu Indonesia yang adalah bahasa Indonesia. bahasa Melayu bukan dan lebih khususnya dalam kerajaan negara ASEAN. Bahasa Melayu dapat digunakan sepenuhnya bukan sahaja sekadar berbahasa tetapi daripada jiwa kita kerana bahasa Melayu itu adalah Amerika Indonesia bertujuan untuk bersama memperhatikan bahasa Melayu di negara masa bukan dia adalah bahasa input. Throw a couple bands in this A few moments later. Bahasa adalah tonggak dasar dalam mempersatukan rakyat di setiap negara. Namun bahasa juga tidak bisa disamaratakan antara satu negara dengan negara lain. Seperti Malaysia. Sebaiknya Malaysia bikin saja bahasa sendiri, dengan nama bahasa Malaysia, daripada memelayukan bahasa Indonesia. Seperti mereka-mereka yang tadi menganggap bahasa Melayu sudah mendunia. Namun ada juga yang berkomentar, bahasa Melayu tak populer di negeri sendiri. Kaum Melayu sepertinya sudah tak sabar merasakan, dunia mengakui bahasa Melayu sebagai bahasa yang sudah mendunia. Ada hal menarik yang perlu diketahui, bahwa yang dituturkan di belahan dunia itu, sebenarnya bahasa Indonesia. Profesor-profesor KW2 hanya bisa mengatakan, semua itu Melayu. Entah dari mana dasar ucapannya itu. Sehingga mereka main klaim sendiri, apa yang sudah diperjuangkan oleh Indonesia. Profesor KW2 hanya bisa berandai-andai saja, siapa tahu bisa berhasil. Jika Malaysia ingin memartabatkan bahasa Melayu, ya boleh-boleh saja. Asalkan di negara sendiri, tak perlu mengikut sertakan bahasa Indonesia. Malaysia seharusnya lebih konsisten lagi terhadap apa yang sudah dibentuk terhadap bahasa Melayu, semenjak Malaysia dimerdekakan. Apalagi, saat bahasa Melayu sudah terkontaminasi oleh bahasa Inggris, hingga saat ini. Malaysia perlu memisahkan bahasa Melayu yang original sebagai bahasa negara, terkait banyaknya etnis bahasa lain yang menjamur di Malaysia. Berikut pernyataan dari profesor yang sudah lupa kampung halamannya ini. Demikian baik, demikian hebat dikurniai Allah pada warga negara kita. Kufur nikmat. Bahasa yang demikian baik, demikian hebat dikurniai Allah pada warga negara kita, pada umat di alam Melayu di Asia Tenggara. Tiba-tiba bahasa itu diremehkan seolah tidak ada kemampuannya. Jadi berkaitan dengan soal yang ditanyakan, bahawa bahasa Melayu dalam rekod sejarah memang telah menjadi bahasa antarabangsa. Sudah pun diterima sebagai bahasa global, bahasa yang digunakan oleh seluruh warga dunia. Buktinya hingga kini, Datuk Zainal ada bersama kita, Ketua Eksekutif Yayasan Korea Malaysia. Sekian banyak warkah Melayu lama, sekian banyak perjanjian antara kerajaan Melayu dan kerajaan asing, baik Belanda, Portugal, Spanyol, Inggris, itu dalam bahasa Melayu bertulisan Jawi. Itu menunjukkan bahawa bahasa Melayu telah diterima, dan banyak juga kita perhatikan catatan-catatan sarjana antarabangsa tentang bahasa Melayu yang disamakan tarafnya
dengan bahasa Latin dan bahasa Perancis pada abad yang sama, abad 16. Ini disebut misalnya oleh Van Scotten dan juga François Valentin. Jadi artinya usaha sekarang yang hendak diangkat oleh kerajaan seperti melalui pernyataan Perdana Menteri itu satu usaha yang wajib untuk menggemilangkan semula bahasa Melayu, bahasa yang sudah pun diterima sebagai bahasa antarabangsa. Kalau begitu, lebih baik Pak Awang Sarian jualan bebek goreng sambal ijo saja daripada bikin pusing kita-kita semua. Bahasa Melayu itu kan sudah jelas keberadaannya. Kenapa dikatakan lagi sebagai bahasa yang mendunia? Justru bahasa Indonesia lah yang berkembang di dunia, seperti sekolah kursus bahasa Indonesia yang ada di Belanda, Jepang, Australia, dan masih banyak lagi. Dari segi kosakata pun orang luar lebih tertarik kepada bahasa Indonesia. Tak ada bukti bahasa Melayu yang disebut mendunia. Tak satu pun sekolah kursus yang berbahasa Melayu yang diajarkan di belahan bumi ini. Sebaiknya profesor jangan terlalu lama bermimpi. Lebih baik perbaiki saja bahasa Melayu dulu. Untuk mengangkat sebuah bahasa menjadi bahasa yang diakui dunia, perlu penilaian terhadap bahasa itu sendiri, seperti jumlah penutur, bahasa yang mudah dipahami, berapa banyak negara yang sudah menggunakan bahasa tersebut. Maka, bahasa tersebut bisa dijadikan sebagai bahasa perantara. Dengan kata lain, bahasa tersebut sudah berkembang secara universal, tanpa ada perubahan dari akar bahasa tersebut. Sekian dulu video kali ini. Semoga bermanfaat.